Сәлем, достар, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге тест сұрақтарын оңай әрі тез жауабын тексеруге мүмкіндік беретін платформалармен таныстыратын боламын. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Бірінші платформамыз Plickers деп аталады. Plickers платформасы өте ыңғайлы, мұғалімдерге өте қажетті платформа деп санаймын. Бұл платформаны телефоныңызға ноутбукпен байланыстырып қоясыз. Тест сұрақтарын Plickers-тан ноутбукпен түсеп болғаннан кейін, осылай проектор арқада көріп тұрғандарыңыздай, проектормен немесе интерактивті тақтаға шығарасыз, сосын нұсқаларды оқушыларға бересіз, олар осылай нұсқаларын көрсетеді. Мысалы, А нұсқасы болса, Б нұсқасы болса, көрсетеді. Осылай сіз телефонмен барлығын скриншот жасап, сразу нұсқаларын, кім қайсы оқушы дұрыс жауап берді, сразу тақтаға шығара аласыз. Яғни бұл жерде сіз оқушылардың жауаптарын тексеріп отыруға көп уақытыңызды жұмсамайсыз, сразу телефонмен тексеріп отырып, нәтижелерін интерактивті тақтаға немесе проектор арқылы осылай тақтада сразу көрсетуіңізге болады. Екінші платформа ол ZipGrade деп аталады. Бұл платформа тіпті Plickers-қа қарағанда өте оңай және өте қолдануға ыңғайлы. Әсіресе ТЖБ кезінде тест сұрақтарын алатын кезде осы платформаны қолдансаңыз болады. Платформада осындай дайын оқушыларға боялатын қағаз бересіз, оқушыларға және тест сұрақтарын бересіз. Сол тест сұрақтарын оқушылар осыған бояу керек, ABCD нұсқаларына қарай. Және жоғарыға оқушылар атын жазады. Мысалы, name деген жерге Нұр Болат деп атын жазып тұр. Нұр Бақыт деп. Күніне осы күнді жазады. Оқушыларға жауап парағын бересіз, олар бояп болғаннан кейін сіз телефонмен осылай тексеріп шығасыз. Бір минут болмай оқушының 20 сұрақтың қаншауына жауап бергенін, қаншауына қате жауап бергенін сразу тексеріп береді. Сразу оқушыға ответін айталасыз. Екемін салымына бір оқушымды күн көрсететін болсам, оқушы осылай берілейді, сіз телефоныңызбен сол платформаны ашып, мінеке көресіз, мінеке сізге қанша процент дұрыс жауап бергенін осылай көрсетіп береді. Құрмет достар, видео сіздерге егер ұнаса, лайк басып, комментарий қалдырыңыздар және осы видеоның астына плюс қойған барлық достарыма осы платформаға түзеген тест сұрақтарын жіберетін боламын және алдағы уақытта осы платформамен ТЖБ жұмысын алатын боламын, оны да сіздерге жіберетін боламын. Лайктарыңызды күтемін.